CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 February ni 3 zanlei 14 tiang thawng kan hlat khawhmi kan rak chim lai. SAC ralkap nih ramkulh le ramṭhen pariat ah peng 37 cu martial law in uk ding ah nawl an chuah. SAC ralkap fakpi in a dotu Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Taningtari ramṭhen, Mon ramkulh, Kayin ramkulh, Kaya ramkulh le Chin ramkulh in peng 37 cu SAC ralkap nih martial law in uk ding ah February nihnih ah nawl an chuah tiah theih a si. Martial law an chuahnak peng 37 chungah SAC kuttang zung rianṭuantu hnahnawhnak petu, hriamngan he aa pehtlaimi upadi le media he aa pehtlaimi upadi kongkau vialte zong ralkap biaceih zung nih an tawlrel khawh tiah an langhter. SAC nih martial law an chuahmi chungah Chin ramkulh in Tidim, Tumzam, Falam, Kanpalet, Matupi, Thantlang le Hakha zong an i tel tiah theih a si. Martial law an chuahnak ramṭhen hna hi PDF le tlangcung hriamtlai an ṭhawng biknak hmun a si caah nawlngeihnak thlaruk an chap ṭhanmi chungah ṭha tein uk khawh ding in an i zuam lai caah kahdohnak a zual kho tiah CDM ralkap zung ukbawi nih cun a chim. SAC ralkap nih martial law an chuahnak hmunram ah a ummi ralkap sakhan, palik sakhan le SAC zung hna cu atu le atu kahdoh an ton lengmangnak hmunram a si tiah theih a si. Karenni ramkulh chungah pengli zong SAC ralkap nih martial law in uk ding ah nawl an rak chuah. Rangkun ramṭhen peng cheukhat zong ah kum 2021 February thla ah martial law in uk ding ah nawl an rak chuah cang tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Shwepi E khua cu PDF phufan nih an lak. Sagaing ramṭhen Homalin peng Shwepi E khua cu February nikhat zanlei ah PDF phufan nih an lak khawh hnu ah February nihnih tiang kahdohnak a chuak tiah Homalin PDF nih a thanh. Shwepi E khua hi General Tan Shwe chan ah General Ta E nih a rak dirhmi khua a si i Battalion Homalin HPDF 124, HPDF, HPDF Mucu phufon hna nih February nikhat zanlei ah an lak khawh tiah theih a si. Shwepi E zong kan lak khawh tiang kan lak cang. Tawsi khua lei zong lak khawh ding kan i zuam lio a si. Kahdohnak chungah kanmah lei kan him rih. Anmah lei in a thimi le hliam a tuarmi an tam tiah Homeland PDF rianngeitu nih RFA ah a chim. SAC ralkap lei nih vawlei lei, ti lei le van lei bom in kahdohnak a tuah caah mipi hna nih Homeland Phawngpin tilam le vawlei lam kal rih lo ding in Homeland PDF nih an thanh. Sagaing peng chungah ram rungvennak a tuahmi SAC ralkap cu an do hna, pakhat a thi. Sagaing ramṭhen, Sagaing peng chungah ram rungvennak a tuahmi SAC ralkap cu bomb an puah hna i SAC ralkap pakhat a thi tiah People Dictatorship Revolutionary Force PDRF phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February nikhat zing 15:15 ah Sagaing peng Sipin zung pawng ah ram rungvennak a tuahmi SAC ralkap nih an zulhmi mawṭaw cu bomb an puah hna. Zanlei 5:47 Chinsu traffic light pawng ah a ummi Nga Ṭhatci Phaya pawng ah cheknak a tuahmi palek mawṭaw cu bomb an puah hna. Cun zanlei 6:47 ah sizung chung a ra kirmi SAC ralkap cu bomb an puah chap hna tiah theih a si. Cu kahdohnak cu People Dictatorship Revolutionary Force PDRF, DNDF Wallet, ABRF Madaya le Yanji Aung Dabi pawl i fonh in an tuahmi a si tiah theih a si. Tada-U palik sakhan an luh ah an doh hna i panga an thi. February nihnih Sagaing peng Tada-U khua palik sakhan ah khua pawl meikhanghnak in a ra kirmi SAC rallam sial ralkap cu PDF phu nih an doh hna i sac ralkap panga an thi tiah Ṭeinisun PDF phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sagaing peng ah khua pawl meikhanghnak in a ra kirmi sac rallam sial ralkap cu Tada-U palik sakhan an luh lio ah Ṭeinisun PDF phu nih 60 mm, 80 mm hman in an doh hna. Cu an kahmi cu palik sakhan hmai a tlak caah sac ralkap pahnih an thi i sakhan chungah hriamngan nih a khen hna ruangah sac ralkap pathum an thi tiah Ṭeinisun PDF phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sagaing peng ah sac ralkap bomb puahhnawh an tong. Panga an thi. Sagaing ramṭhen, Sagaing peng, Ungtaw le Nyaungpin lamkar ah sac ralkap pawl cu bomb in kan puahhnawh hna caah panga an thi i pahnih hliamhma an tuar tiah Underground Electricity Guerrilla phu nih an langhter. February nihnih zinglei 26 hrawng ah sac ralkap 15 aa citmi mawṭaw cu kan bawh hna i bomb lungthum in kan puah hna tiah Underground Electricity Guerrilla phu hruaitu Lieutenant Mountain nih a chim. Bomb in kan puahhnawh hna caah sac ralkap pali an thi i pathum hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi cu Mimu sii-inn ah an tlikpi hna i ralkap pakhat a thi chap tiah Lieutenant Mountain nih cun a chim. Cu kahdohnak bomb puahhnawhnak ah Underground Electricity Guerrilla phu le Dragon GZ hna i bawmh in an puahhnawh hna i a hlan zongah bomb in voi 20 nak tlawm lo an rak puahhnawh cang hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Tayapingkung khua an khangh caah inn 50 leng a ciam. Khuami an suingun an firpiak hna. Sagaing ramṭhen, Shwebu peng, Tayapingkung khua cu sac ralkap nih an khangh i inn 50 leng a ciam pinah khuami an suingun le chawva zong an firpiak dih hna tiah theih a si. Sac ralkap 200 hrawng nih rallam hmunthum in Shwebu peng Tayapingkung khua ah an ser i January ni 31 zing sullam 7:45 ah Tayapingkung khua cu an khangh. February nikhat tiang ah inn 54 a ciam tiah Shwebu Local PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tayapingkung khua lei kalnak lam zulh loin khuami an leihmun in rallam hmunthum in an sial i khua cu an khangh. Cupinah khuami an suingun le thilri mansung vialte zong an firpiak dih hna. February nikhat ah hmunhma thianhlimnak kan tuah i inn khangh mei zong kan hmit rih lo tiah a chim chap. Sac ralkap cu Shwebu LPDF nih an kah hna caah hliamhma pumi an tam i sianginn chungah an i thlop hnu ah sianginn zong an khangh chih tiah Shwebu Local PDF nih an langhter. Myaung peng ah ram rungvennak a tuahmi sac ralkap pawl cu PDF phu nih bomb in an puah hna. Pakhat a thi, pali hliam an tuar. Sagaing ramṭhen, Myaung peng, sac ralkap cu January 31 zan sullam 11 hrawng ah PDF phu nih an doh hna i sac ralkap pakhat a thi i pali hliam an tuar tiah theih a si. Kyauyit sakhan in ram rungven ding ah a chuakmi sac ralkap thazaang 60 hrawng cu bomb in an puah hna tiah Myaing pengkomh Battalion 2 Takhwe Wan sin in theih a si. Kan puahmi sac ralkap pawl cu a thar rak phanmi an si. Kannih nih sakhan pawngkam ah bomb kan tunh cia. An rak chuah cu kan hngah hna i an rak chuah bak in kan puah hna. A hmai ah a kalmi panga chungin pakhat a thi i pali cu hliam an tuar. Sac ralkap lei zong Sumlam cheuchung ruahdap in a kan kah nain him tein hnu kan kir kho tiah Myan Battalion 2 phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak chungah sac ralkap lei in pakhat a thi i pali hliam an tuar nain PDF lei him tein hnu an kir kho tiah theih a si. Ṭhan Tapin, Phyu le Pakhoko peng ah Pyusawṭi pathum le khuabawi pakhat thah an tong. Pakho ramṭhen, Ṭhan Tapin peng ah Pyusawṭi hruaitu Min Teng cu February nihnih zanlei 24 le minute 10 ah Nan Tha Aung min in Thantabin peng Pakhapha nih an fimhlawn tiah theih a si. Anih hi sac ralkap he i bawm in rian a ṭuanmi a si. Innhmun zakhat a ngeimi pa a si i sac ralkap sakhan kam ah a ummi a si tiah Pakho Region PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cupinah Phyu peng Mya Pakho khua sac kuttang rianṭuantu khuabawi Ngiu Win cu February nikhat zanlei 23 hrawng ah kaa thah a tong tiah theih a si. Khuabawi Ngiu Win cu sac ralkap he i bawm in khuami hna cu an hrocer hna. PDF an cawlcang ning vialte zong ngiatlainak a tuah i sac ralkap sinah thawng a pek lengmang hna caah Phyu Pakhapha nih kan fimhlawn nak a si tiah an langhter. Cu ṭhiamṭhiam in February nikhat zanlei 26 hrawng ah Pakhoku Khingwei in a kirmi Pyusawṭi pawl cu Myaing Pakhapha Battalion 1 nih chekhlatnak tuah ding in an dirter hna i an dir duh lo caah an kah hna. Pyusawṭi pahnih an thi, pathum hliam an tuar tiah theih a si. Hliamhma pumi ah Myaing peng electric zung ukbawi pakhat zong ai tel i anih hi tangka in lente aa celhmi a si i a sung caan ah khuami hna cu meiman a kholh tawn hna. Atu zong lentecelhnak hmun in a ṭin cang tein thawng kan theih caah aa citmi mawṭaw cu kan kah i Pyusawṭi pahnih an thi. Electric zung ukbawi pakhat le Pyusawṭi pahnih hliamhma an tuar tiah Myaing Pakhapha Battalion 1 nih cathanh an chuah. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.